Moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Ech sinn et, den Iron Man. Jerome, kanns du mir hellefe wann ech lift? Moien alleguerten, an dësem Test stellen ech iech de Marvel Legends Iron Man Electronic Helmet vun Hasbro vir. Ech hu mer e bei Amazon fir 72,50 Dollar bestallt a krut en an dëser Këscht geschéckt. Den Helm ass zimmlech liicht an op der Këscht steet, Casque de jeu de rôle de luxe, Premium Rollenspielhelm, Premium Role Play Helmet. Den Helm huet also keng Schutzfunktioun, mee en ass geduet fir domat ze spillen. Wat kann een elo alles mat deem Helm maachen? Majo, ech kann zum Beispill mam Helm dobausse mat menger Dron fléien. Zoom. Zilscheif. Problem geléist. Nee, mam Iron Man Helm vun Hasbro kann een natierlech net schéissen. En huet leider keen Head-Up Display. An et ass och kee Mikro dra fir d'Stëmm ze änneren. Mam Helm kann een och nuets duerch de Park spadséiere goen. Am Helm si ronderëm d'Ae kleng LED-Luuten, déi hei am Bild e bësse flackeren. Och am Dag léisst et sech gutt domat trëppelen, mee da gesäit een d'LED-Luute ronderëm d'Ae bal net. Et kann een och domat e Buch liesen. Kann ee mam Helm och Musek spillen? Ma da komm mir probéieren dat mol. Ok, ech hale léiwer op. Kann ee mam Iron Man Helm och online Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch ausfëllen? Natierlech! Einfach op d'Feld mat der Fro klicken an dann d'Äntwert antippen. HG40. Dat ass jo mega krass. Dee viischten Deel vum Helm léisst sech erofhuelen an uewe mat Magnéiter festman. Dat war et scho fir mäin Test vum Marvel Legends Iron Man Electronic Helmet vun Hasbro. Fir 72,50 Dollar e ganz interessante Produit, mee et muss ee gutt drop oppassen, well et huet een zimmlech séier Schréipsen dran. Nach vill méi spannend Videoclippe fannt der op menger Internetsäit bonjour.lu. Ok, tip top. Villmols merci. Bis déi nächste Kéier. Äddi.